Rihing amekili damde rong rara tumaphan rong rup kapathe angjia phanpura Surendra Electrical Private Limited atumaphan MLA Rup Singh Teron pen hukum piponsi akejoy pen paron toilo Bonta akejoy pen kiron angjia dimalong rara tumaphan rong along tangka kapachirung hangjo hanghaisi nang mandet Bonta kamang humeme alama bangke BJP song along chingbedun de pulote solar ta nang pipe pusi nang thanpon lo pusi rat pen ning chipon nang litum phan patum hi ladak solar keron pu lasi kon an sian nam ke hang iklo la sorry pli vek lo na sorry pli get poisa pite pu ke tak talong le partia chot ke long le parti te phang ke le pite Kam ke make claim ke dam bom unahut Surendra Electrical Private Limited a company tu our side to NC solar ke joy ki pivek nang GLR ki duk ke la he me jang re hem tu na long pen tangka room ponsi solar ki pipi kolam ke umda bahabara rat tu pen che khan pon arabang ke long noi ne ke long de ne nilitum ke thangna ta chuji ne la nang limen ko sone nilimen ke sarthe sena indapchi rong sort Nelitung tangka bangke pidun etlo seta a solar bangke kelong dun jine kelong dun dedet pune thangta nelitum chichini nelang lapenan parta BJP Racharya songkali pulote solar seta me longdun de pusi BJP songcha potu nang thante kangda Parti pen aja ini amara ingke kali pulonte lanon parti ke dudunde tum ane apa sa le juta longondi kopi party bang ne BJP dudunai BJP dudunang po alo te long po pen BP dun thek the atum congress dun talong be betlo pen SC dun talong be bet aho umdara ha baralong ke do ki dukela arara phan MLA Rup Singh Teron pen ake joy pen rada phan solar ron tu bangke lam jong jong asonsi nang mandet lo athei ron seta ake joy kali tangka suri pli pinangji lapenan parta ki dukela arara phan kali BJP arara phan chotsi bangso solar bangke panong pon chot poma pen ison mang ke photo la pen mi thang suhi la na lo tum hang pon mang la documents tang hanglong poisa kono nai humke sia kep pen lu to nam ta ho nam ta ho sika ke la tum pon do la so pila bamba Hamren pen Daniel Enghi Karbiang Long Live